Hallo aula, woo jeit et vondoag? Soo, wie sent nu bie Wäakj 8, 50 Doag Ehemaun säajnen un Moot toospräakjen Oppgow. Soo, dise Wäakj es äwen unjadon sennen, doaraun emma Maun väasajen waut hee saul doonen. Go ne gaunze Wäakj doaraun dien Maun trajcht sajen waut hee woat sellen doonen. Soo, dise Wäakj, dän Ziel es, ne gaunze Wäakj gonen, doaraun dien Maun väasajen waut hee well sellen doonen, ooda wan hee woat dit doonen ooda daut doonen, daut woat bäta sennen. Doo doaraun denkjen un oppaussen, woo foaken du woascht de jankren ooda met aunfangen met am väasajen waut hee saul doonen, un daut oppschriewen. Unjadon sennen en Ehestaunt es foaken brinjt een Deel Striet, een Deel Onräd waut daut jäwen deit. Oba daut es ne sea deepe perseenelje Entscheidunk waut eena aus Fru deit moaken tweschen eenem un Gott. Dise Wäakj näm Tiet too un daut nu studieren, waut daut meent unjadon sennen em Ehestaunt un waut daut en diene relationship tweschen die un dien Maun, waut de Bibel doatoo sajen deit, un woo Gott de Ehestaunt haft enjefieet fa de Fru, daut dee saul unjadon sennen to äa ieejnen Ehemaun. Soo, de Bibelvarschen hia fa dise Wäakj sent Efeesa 5, Varsch 22: Frues, siet june ieejne Mana unjadon, soo aus däm Harn. Kolossa 3:18: Frues, siet june ieejne Mana unjadon, soo aus sikj daut jesiemt em Harn. Denkjt doaraun, Gott sajcht unjadon, soo aus toom Harn, un soo aus daut jesiemt em Harn, soo aus daut paussent es em Harn. Gott deit kjeenmol sajen daut eena saul unjadon sennen to Ehebruch, to vekjielt woaren, to missbrucken, irjentwaut Schlajchtet seksualisch, ooda no Pornografie, waut aulsoo grulich sea oajch woat bie dise Tiet, un daut es mank dietsche Menschen uk. Dietsche Menschen sent uk Weltmenschen. Un daut jeit aula gaunz jäajen Gott siene Enfierunk von Ehestaunt. Soo, wie woaren een bät wieda kjikjen aun unjadon sennen. Unjadon sennen deit sea foaken orrajchte Vestentnis en sea väl Striet brinjen. Sea väl, daut es soo jelieet worden, daut Frumensch saul to rein aules unjadon sennen, waut entwäda de Maun sajcht, ooda waut een Prädja enne Kjoakj sajen, krakjt un woo Sind, ooda woo schlajcht daut es. Daut es nich rajcht, daut es orrajcht. Daut mott von Hoat komen. Wan eena daut weet, daut es orrajcht, un eena deit daut, daut es nich unjadon sennen. Dan deit eena daut bloos, wan eena well nich daut, waut emma eenem deit, dan woat schlajchtet aundoonen, well eena nich derchgonen. Daut kjemt von Hoat, werkjlich unjadon sennen to Gott un eenem sien Ehemaun, daut mott von Hoat komen. Un daut es en de Entscheidunk von Leew un Vetruen. De Bibel nant, sajcht, de Frues sellen unjadon sennen to äa ieejnen Ehemaun, nich to aundre Mana, äa ieejnen. Soo daut meent, wan dien Oomkje sajcht, du saust een Duak brucken, dan een Duak brucken. Oba de Prädja sajcht, daut bruck nich, daut es okay, well, wäm wurscht du doa jehuarsom sennen? Gott sajcht, dien ieejnen Ehemaun, dien ieejnen Ehemaun es dien Haupt. Ooda wan dien Maun sajcht, dee wudd leewa jlikjen, du saust Kjleeda brucken, nich Bekjsen, Hamd. Oba du west leewa Bekjsen, Hamd brucken, wan dan paust du bäta mank wesche Sort Menschen. Soo, wan du jäajen dien Ehemaun gonen deist, dan deist du jäajen Gott gonen, deist du sindjen. Daut es een Deel waut daut doamet to doonen haft. Ooda wan dien Maun sajcht, von dise Wäakj wudd ekj daut jlikjen, wan du leewa deist tus bliewen, nich wada no Mama foaren, dan doo jehuarsom sennen un dan doo tus bliewen un dan doo daut doonen waut doa dan fält. Daut es waut daut meent, ieejnen Ehemaun unjadon sennen. Sea väl Frues haben dän Trubbel, dee doonen Mama unjadon sennen. Ooda dee brucken, dee schmieten daut väa to äa Maun, well, daut es nich woo jane Fru ooda jane deit, ooda woo dee deit, ooda dee deit. Wie sent nich veauntwuatlich fa aundre Frues, fa waut dee doonen, fa waut aundre Mana von äare Frues velangen. Wan dee sajcht, daut es okay, wan dee een Duak brukt, wan dee sajcht, dee saul nich een Duak brucken, daut es tweschen dee poa Lied, doa loten. Tweschen du un dien eejnen Ehemaun, wan du foaken nich weetst waut, go no am un froag am. Un dan sie jehuarsom. Bat dän Staup, wan et to goode Dinja kjemt, nich Schlajchtet un Misshaundlunk, oba wan et to goode Dinja kjemt, bat dän Staup, wua eena eenem sien eejnen Maun unjadon un jehuarsom es, es soo wiet aus waut eena Gott unjadon un jehuarsom es. Doarenn deit daut sea kloa wiesen, wua eenem sien Hoat werkjlich es. Nu, doa wudden hia veschmieten, oba jo, oba mien Maun, dee saul je mie leewen. De Bibel sajcht, yes, de Maun saul die leewen. Un daut es de Entscheidunk, waut hee mott moaken fa Gott. Daut es de Entscheidunk, waut hee mott moaken, daut hee die woat leewen. Un doano, woo hee die leewen deit, es hee Gott jehuarsom. Daut es, du kaust am daut nich väasajen un moaken ooda bemoakjen, daut hee die leewen saul, ooda woo hee die leewen saul. Diene Roll aus Fru, diene Oabeit es, die selfst priefen jäajen de Schreft un die selfst de Entscheidunk moaken, daut du woascht Gott jehuarsom sennen, wan du best siene Dochta. Soo, ieeschtens, daut meent, du hast de Krauft, toom Entscheidunk moaken, toom unjadon sennen. Kjeen aundra kaun die halpen de Entscheidunk moaken, nich Gott, nich dien Maun, nich dien Wieet, wan du deist utschaufen, nich mol de Government. Daut aktiv daut doonen, unjadon sennen, es gaunz diene Entscheidunk to moaken. Du auleen kaust de Entscheidunk moaken, toom unjadon sennen. Daut Choice, de Entscheidunk moaken, es gaunz opp die, Fru. Kjeen aundra kaun die daut moaken doonen. Un daut es uk jiedet Mol diene eejne Entscheidunk, aus du woascht jehuarsom sennen ooda nich. Unjadon es nich eene Städ, von wua du met Jewault nenjepräacht woascht, en eene Städ, soo aus en, waut, a command, in some chain of command, daut es uk nich soo eene Lada, waut stoppen es. Du best en gaunz vollen Kontroll en dien eejnen Läwen, aus du woascht Gott unjadon sennen, am jehuarsom sennen, ooda, un daut es nich een aundra Mensch, waut die daut kaun moaken, Gott unjadon un jehuarsom sennen. Daut es eene perseenelje Entscheidunk, waut eena mott moaken. De responsibility, de Veauntwuatunk to unjadon sennen, ooda nich, licht gaunz opp die, Fru. Du auleen best du veauntwuatlich to Gott, woo du woascht unjadon sennen to dien eejnen Ehemaun un to Gott. Soo, du weist un choose wisely. Doo eene weise Entscheidunk moaken, daut du woascht Gott jehuarsom sennen. Doo nich diene Entscheidunk moaken, doano woo du die feelen deist dan jrods, ooda waut du jleefst, waut du jleewen deist, ooda woo du feelen deist, waut du wudd fair sennen ooda rajcht sennen, ooda dien Maun, dee haft sikj daut nich vedeent, daut du am wurscht unjadon sennen. Du hast daut nich vedeent, daut hee die wudd leewen, soo aus du daut velangen deist. Kjeen Mensch haft. Kjeene Fru haft, krakjt nu woo scheen, woo goot, woo fein see emma es. Wie haben ons daut nich vedeent, gaunz jeleeft sennen, soo aus wie een Velangen haben en ons Hoat nu. Wie aus Frues haben een sea grooten Velangen nu, jeleeft woaren von eenem sien Maun. Mana haben een Velangen nu Respekt von äare eejne Frues. Gott haft daut soo enjefieet, Gott haft daut soo jemoakt. De Maun, Gott sajcht nich to dän Maun, doo diene Fru leewen, wäajen daut es eene feine. Hee sajcht, doo dee leewen, toom dee jewennen un dee uk reinwauschen met daut Wuat, Bibel to dee läsen, oba ekj räd to junt Frues hia. Soo krakjt soo aus Gott to dän Maun sajcht, hee saul de Fru leewen, sajcht Gott to die, Fru, du saust dien Maun jehuarsom un unjadon sennen. Un soo aus daut paussent es em Harn, soo aus daut rajchtfoadich es em Harn. Gott deed kjeenmol, Gott deed nich onse korte Menschenvestentnis brucken, toom dit enfieren, woo daut saul sennen em Ehestaunt, daut de Fru unjadon saul sennen. Hee weet bäta, waut fa ons toom Gooden es, doo Gott vetruen un am jleewen en siene Wäaj, woo hee sajen deit. Siene Wäaj sent emma daut baste fa ons. Wan wie doonen Entscheidunk en Läwen en Jehuarsaumkjeit to Gott un daut deit am veharlichen. Un waut Gott deit veharlichen, daut brinjt sea Goodet en, daut brinjt Goodet en eenem sien Läwen nenn. Soo, praktische Dinj fa dise Wäakj. Doo ne gaunze Wäakj gonen, doa aun dien Maun trajcht sajen un väasajen, waut hee saul doonen. Doo oppaussen, horchen un oppaussen nu, woo foaken du wurscht haben wullt, du foaken mank vetalen ooda dän sajen, no, soo es daut nich. Doo ne Bibel studieren, nu aun daut Wuat unjadonen sennen. Daut es 12 mol en de Schreft. Doo du nu bäden om Weisheit un Gott froagen un die wiesen, un woo du kaust, un waut von de Dinja, woo du kaust jehuarsom un unjadonen sennen. Soo, waut de Bibelvarsch, wua ekj wudd sajen, fein sennen to met aunfangen, es Efeesa 5:22, Kolossa 3:18, 1. Petrus 3, Varsch 1 bat 6. Soo, doo oppaussen un die daut dolschriewen, woo foaken feelst du die, ooda deetst du die aunfangen met dien Maun proowen rajcht to sajen? Un waut wieren de Dinja rom die, daut, waut die bat doa brocht, wua du dän wurscht väasajen? Woo deed daut die halpen, wan du deetst Entscheidunk moaken, ekj woa dise Wäakj nich mien Maun trajcht sajen, väasajen, waut hee saul doonen? Daut du deetst de Entscheidunk moaken, woo deed daut dise Wäakj fa jun Ehestaunt, tweschen die un dien Maun, woo deed daut en dien Hoat? Waut von de Dinja wia daut, waut du lieren deetst von dise Bibelvarschen, Schreften, nu läsen un nu studieren? Waut hast du mea jelieet doavon? Waut Gott sajcht fa ne Fru toom unjadonen sennen? Un doo een Jebäd schriewen, fa, ooda waut du selfst to Gott daut bäden, woo Gott die wiesen un leiden kaun, woo du kaust unjadonen sennen to dien eejnen Ehemaun un aus Gott, de Gott jehuarsom sennen. Soo, ekj jleew, daut es aules von fa dise Wäakj. Daut es nich een sea langet, oba hopentlich ha jie een Deel lieren un bat daut näakjste Mol dan. Gottes Säajen.